sabak pahit na ba? Kasi ko. Napagati. Pwede sa kambu bagar ng belakang sumumuya haru. Kini oro South Songgangni andaro bisni andaro kaisa bongsi parahini tongu oro ani takuk tei bukuk mall sorok tongmani jaga thai ke oro jaga wo bubagrani sai tok mungbai bolje mansa jatei kasang mani to te besi din tongya phang ni manu bat je pai oro jaga ni batai hi rohojak mano jeng lukuroni thani ya phai roni nei tak phaileja oro jaga tongu sini oro jaga ni kaisa naikului tongma sini chairman sini ata Bimol Bongse tei oro jaga tongo sini oro jaga won ati pamothani kausa warriors sini Kamendra Jomatia omo haiklai joto nu tongo ukloro tongbai sini pormiro tei especially sini oro jaga bagna ni bangi je sai tongnai sini ani dada kisan koloi bono belak belak hambai boni sai tok mungbai tei boni contact bai contact kai ni so sokka tei omo haiklai जों omo bai जों jog no sung thangmanai kasang mano kare thangmanai hai tongya ba je suk ma sajratei kisano panno ang kebang manu ni wa songlaiwe जों ma tonglai tei boni bangi ang buba garam plai ke hamai maya pharu jaga kona wo जों omo hai klaiwin no taboni simin sin borok rok no जों je suk sajratei जों rolai mani omo boni bising tin जों sikha mau monmangai ang buba garam plai khunum ya pharu